Bu sabah sağlıktan merhaba sevgili izleyenler. Her gün birbirinden değerli konukları burada sizler için ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Celal Üniversitesi Göğüs Hastalıkları, Alerji ve İmmünoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Ayşe Aktar bizlerle birlikte sevgili izleyenler. Aktar. Bugün özellikle öksürüğü konuşacağız. Son günlerde biliyorsunuz ki havanın aşırı derecede kirli olması belki bazı hastaları tetikleyen öksürüklere sebep olabilir, ataklara sebep olabilir. Bu konuda değerli bilgilerini hocamız bizlerle paylaşacak. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bugün öksürüğü konuşacağız. İlk olarak sormak istiyoruz. Öksürük bir hastalık mıdır? Şu kış aylarında özellikle havanın da belki kirli olması tetikleyerek birçoğumuz iş yerindeki arkadaşlarımızda da hepimizde bir öksürük durumu söz konusu. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Buyurun efendim. Aslında öksürük bir hastalık değil ama hastalık belirtisi. Birçok nedenden kaynaklanabilmesi bu şikayetin komplike olmasına neden olmakta ve bir sürü branşı ilgilendiren tek bir şikayet diyebiliriz. Bir kulak burun boğazcıyı ilgilendirebilir, bir göğüs hastalıkları uzmanı, dahiliyeciyi, alerjisti, bir sürü branşı ilgilendiren bir semptom diyoruz, şikayet yani. Biz tabii ki mevsim olarak uygun öksürüğün oluşumu için görülmüş ki halkımızın %30'uyla 40'ı öksürük şikayetine sahip olabilmekte. Neden? Soğuk hava, irritan faktörler, hava yollarının her şeye açık olması, dış havayla direkt temasın olması bir neden. Tabii ki havanın kirli olması öksürük şikayetini sağlıklı insanda da artıran bir şey. Ama hastalık belirtisi haline de gelebiliyor. Soğuk havanın tek başına varlığı gene refleks olarak öksürük reseptörleri diyoruz. Öksürük alıcıları her yerde var aslında. Nerede var? En büyük solunum kası diyoruz. Diyafragmamızda var. Öksürük reseptörleri, alıcıları yani dış kulak yolunda var. İçerideki damarlarımızda var. Ve bütün hava yollarından en dış terminal dediğimiz son hava yollarına kadar öksürük reseptörleri var aslında. Yani bir hastalık olabileceği gibi hiç düşünmediğimiz şeyler de öksürük sebebi olabilir. Örneğin size şöyle anlatayım. Üniversite sınavına hazırlanan bir çocuğu düşünelim. Bir sürü doktor gezmiş aile. Öksürük ilaçlarını kullanıyor, spreyler kullanıyor ve düzelmiyor. Bunda bir stresin de öksürüğe sebep olabileceğini düşünmemiz lazım. Stres bile öksürük nedeni. Dış kulak yolunda inflamasyon dediğimiz iltihabi bir durum. Öksürük sebebi olabilir mi? Evet, olabilir. Kullandığımız ilaçlar olabilir mi? Olabilir. Örneğin hastamız yıllardan beri aynı tansiyon ilacını kullanıyor olabilir. Ancak bazı tansiyon ilaçları öksürük sebebi olabilmekte ve oradaki kişiye ait faktörler, ilacın metabolizmasındaki faktörler o günden itibaren öksürüğe sebep olabilir. ACE inhibitörü diyoruz tansiyon ilaçlarından örneğin. Öksürük sebebi olabilmekte ve yıllarca hasta öksürüyor olabilir. Yani tabii. Bu bir ilacın yan etkisi olarak öksürük başlayabilir. Evet. Bunun altında önemli bir sebep yok. Sadece ilaca karşı bir reaksiyon olabilir. Yani düşünmediğimiz sadece enfeksiyon olarak düşünmek doğru değil. Onu demek istiyorum. Örneğin kalp hastası bir kişiyi düşünelim. Kalp yetmezliğine girdiği dönemlerde akciğerle ilgili değil, hava yollarıyla ilgili değil ama oradaki sıvı sızıntısına bağlı öksürüyor olabilir. Kalbine biraz kalp tonusunu artırıcı ilaçlar var tabii ki kardiyologların önerdiği. O şekilde hastayı daha öksürük kesici ilaç ya da bir astım ilacından ziyade kalbine yönelik tedavi vererek bu hastalıktan kurtulabiliriz. Ya da ameliyat olmuş bir kişiyi düşünün. Diyafragmasıyla diyelim ki solunum kası dedik. Diyafragmayı reaksiyon gelişebilir dokunulmasıyla birlikte. Ameliyat sonrası enfeksiyon dışında da sırt dokunulmasıyla ilgili
öksürük olabilir. Ama bunlar tabii ki düşünmemiz gereken diğer yan faktörler. Onun dışında çok fazla sayıda neden var gene üst solunum yolu enfeksiyonlarından başlayarak şu anda bir salgın var, gribal bir enfeksiyon var. Basit bir gribal enfeksiyon öksürük sebebi olabilir. Tonsillit öksürük sebebi olabilir. Akciğerin kendi hastalıkları, asıl kendi hastalıkları öksürük sebebi olabilir. Daha önce hastaya mesela astım tanısı konulmuş, bronşektazi tanısı konulmuş, hava yolları genişlemiş olabilir ya da bronşiti olabilir hastanın yıllardan beri. Sigara içiyor olabilir. Sigara içen erkeklerin %35'i, kadınların da %25'i sürekli öksürükle öksürük şikayetine sahipler. Ya da akciğerin dediğim gibi bir tüberküloz olabilir, pnömoni olabilir, yabancı cisim olabilir, yer kaplayan başka kist gibi, parazit gibi bir hastalık, apse gibi bir akciğerde yer tutan bir hastalık, tüberküloz olabilir, öksürük sebebi birçok sebep olabilir ama bugün bunların hiçbirinden söz etmek istemiyorum ben. Evet. Çünkü bunların hepsinin tedavisi spesifik aslında. Tümöre uygun tedavi, tüberküloze uygun tedavi vermek zorundayız. Ben aslında bugün doktor dolaşıp 2 ayın üzerinde kronik öksürüğü olan, akciğer filmi normal olan hastalardan bahsetmek istiyorum. Ve bunların sayısı çok fazla. Yıllardan beri öksüren kişiler var. Artık kendi hayat kalitesini bırakın, komşuyu rahatsız eden öksürük şikayeti olan hastalarımız var. Bir üst solunum yolu enfeksiyonuyla baş edebiliriz. Gerekli vakalarda antiviral tedaviler de verilebilir. Uygun antibiyotikle tedavi edebilirsiniz. 2 aya kadar olan öksürüğü ama 2 ayın üzerindeki öksürükle baş etmek gerçekten çok zor. Niçin zor? Çünkü hava yolları bir epitel aslında. İnce bir zar şeklinde düşünün. Kas dokusu çok az, kıkırdaklar arasında yerleşmiş ama epitel hasara uğradığı zaman iyileşmesi çok zor. İyileştiği zaman da zaten bağ dokusu diyoruz. Oraya ait olmayan bir doku ortaya çıkıyor ve bu kronik bronşit denilen, yani kronik öksürük ortamını oluşturan bir neden. Hasta habire enfekte, habire öksürük. Bu nedenle kronik öksürükten hastalarımızı bir an evvel kurtarmamız lazım. Tamam, gribal enfeksiyonsa tedavi ederiz. Kısa süreli semptomatik tedavi diyoruz. Ateşiyle, antibiyotiğiyle verdik, istirahat verdik. Hastalarımızdan rica edeceğim bir şey, bitkisel ilaçlardan, hani geleneksel olanlar dışında uzak durmaları. Bu 2 ayın öncesindeki ilaçlar, şikayetlerde de. Ben alerjist olmam itibariyle Celal Üniversitesi'nde polikliniğimize çok fazla hasta geliyor. Bu nedenle bitkisel ilaç almış, internetten alerjik reaksiyon gelişmiş insanlarla karşılaşıyoruz. O nedenle ricam geleneksel nane, limon kabuğu türü evde kendilerini hazırlayabilir. Yani basit şeylerimizi kullanmalarında hiçbir sakınca yok ama onun dışında ilaç boyutuna geçtiğinde bitkisel dahi olsa bunların zararları var. Karaciğer fonksiyon testlerini bozabiliyor. Bizim için geri dönüşümü olmayan bir reaksiyon tablosuna neden olabiliyor. Daha bilindik antigripal ilaçları kullanabilirler tabii ki. Onlardan fayda görür hastalarımız 2 ayın altındaki öksürüklerde. Ve bu durumda gidecekleri bir aile hekimi, göğüs hastalıkları hekimi, iç hastalıkları hekimi yardımcı olabilir ama ondan sonraki öksürükte 2 ayın üzerindeki bir alerjist ve gene göğüs hastalıkları hekimine mutlaka gitmeleri gerekiyor. Çünkü dediğim gibi hava yolları çok hassas, iyileşmesi çok zor bir
organ. Yani derimizi düşünün, derimiz kendini yenileyebiliyor ama akciğerin böyle bir şansı yok. O nedenle çok dinamik davranmamız gerekiyor. Ve aslında çok ilaç kullanmayı ben de sevmeyen bir insanım ve çok önermeyen bir insanım ama bu öksürük olayında hastaya inhaler dediğimiz spreyler önerilmişse hekimi tarafından mutlaka kullanılması gerekiyor. Hekimi kesinceye kadar. Hekim kesinceye kadar o ilaçları Evet. mutlaka kullanıp bitirmesi gerekiyor. Düzenli Evet, kullanması düzenli gerekiyor. kullanması gerekiyor. Onun öncesinde de hani kulaktan dolma fazla ilaç tüketmemelerini Evet, de aynen. özellikle uyarıyorsunuz. Aynen. Peki bu öksürüklerde 2 ayı geçtikten sonra tedavisi daha güç, Evet. oluyor. Evde bu 2 ayı beklemek ve hata yapmış olabilirler değil mi hastalar? Yine Tabii 2 ay ki. beklemelerine gerek yok. Asla. Yani zaten şimdi aile hekimi hizmetleri çok iyi işliyor, yaygın. Bu nedenle hekiminden yardım alması gerekiyor. Semptomatik tedavi içinde. Yani antigripal ilaçlar için, dekonjestan diyoruz, burnu rahatlatacak ilaçlar için. Antibiyotik gerekiyorsa, antiviral gerekiyorsa yine hekimine başvurması gerekiyor. Ama bunlara rağmen 2 ayı geçebiliyor hastalarımız. O durumda bu defa biz 3 neden olduğunu görüyoruz. 3 neden bizim aklımıza gelecek. Neden? Bir tanesi en azdan başlayalım. Gastroözofageal reflü diyoruz biz. Yani burada bir sfinkterimiz var mideyle yemek borusunu birleştiren. Buradaki sfinkterdeki doğuştan olabilir, sonradan olan nedenler olabilir, bir yetmezlik olabilir. Mide asiti yemek borusundan nefes borusuna, oradan akciğerlere doğru yol alabilir. O durumda ne yapacağız? Gene bir gastroenteroloji uzmanına danışacağız. Hastanın şikayetleri nedir bu durumda? Ağza acı, ekşi su gelmesi ama beraberinde öksürüğün de olması. Çok fazla şikayet var hastalarımızda. Reflüyle Evet, bağlantılı. reflü. Hiç sanki kullanmayan yok gibi. Tabii ki semptomatik tedavi çok daha etkin. İyice diyeti ayarlanması gerekiyor. Gastroenteroloji uzmanı tarafından yatış pozisyonu, kullanacağı ilaçların bu hekim tarafından düzenlendikten sonra öksürüğün geçebildiğini görebiliyoruz. Değil mi? Tabii. Artı ikinci daha sık karşılaşılan neden postnazal öksürük sendromu diyoruz. Buradaki üst sinüsler başta olmak üzere buradaki inflamasyon ama inflamasyon iltihap durumu diyoruz. Normalde burada bir seröz bir akıntı var zaten sinüslerimizden. Hepimiz bir miktar hissederiz Evet, değil mi doğru, zaman zaman. doğru. Ama bu kirli havaya maruz kalmışsak, enfekte olmuşsak, gripsek çok daha fazla miktarda artar. Ama 2 ay geçmiş öksürükte de çok fazla olmadan da bu sekresyon gene öksürüğe sebep oluyor. Bunun nedeni alerjik olan bir rinit ya da olmayan bir rinit, sinüzitin tek başına varlığı, hava kirliliği buna neden olabiliyor. O nedenle bu hastalarda örneğin bir hasta örneği verelim akılda kalması açısından. Yazları burun şikayetleri olan bir genç insanı düşünelim. Kışın öksürük olmuş ama burunla ilgili şikayeti yok gibi görünüyor. Deri testi yapıyoruz örneğin alerjen olabilir diye düşünüyoruz. Yaptığımızda genellikle alerjik olduğunu görüyoruz bu kişinin ve alerji hapları öneriyoruz. Gece hapı diyoruz. Montelukast dediğimiz bir anti-inflamatuar yani iltihabı önleyici, oraları rahatlatıcı, gece sekresyonlarını azaltıcı ilaçlar var. Onlardan verebiliyoruz ve dekonjestan diyoruz. Grip ilaçlarının burun spreyi şekli. Onlardan yardım alabiliyoruz. Hasta rahatlayabiliyor bu durumda. Ama baş edemediğimiz hastalar da var. Onlar da aşı tedavisi yönüne gidebiliyoruz. Aşı derken hocam? İmmünoterapi diyoruz. Biz de kliniğimizde uyguluyoruz. Alerjik olan kişilerde 5 yıl
en az 3 yıl olmak üzere belli periyotlarda artan dozlarda aşılayıp hastayı gençlerde özellikle hayat kalitesi yüksek olması gereken grupta aşı tedavisi uyguluyoruz. Çünkü bu kişinin hayat kalitesini düşürüyor, ders çalışmasını engelliyor. Bir yerde amir, memur, öğretmense ders anlatmasını engelliyor. Sürekli çünkü şikayet. Postnazal öksürük sendromu dediğimiz üst tarafla ilgili şeyleri de dışladıktan sonra geriye en sık neden kalıyor astım. Astım. Evet. Yani bir öksürüyorsa kişi astım olmasın sakın diye düşünmemiz gerekiyor ve uzun yıllardan beri öksürüyorsa. Bunların tabii ben şaması gibi düşünürsek okul çağlarımızdan 3'ü aynı kişide olabilir değil mi? Evet. Hem reflüsü, hem postnazal akıntısı, hem astımı olabilir bu kişinin. Ona yönelik 3'ünü birden kapsayacak ilaçlar vermemiz gerekiyor. Astımı da sizin de soracağınız şeyler varsa. Tabii astım kuru bir öksürük müdür? Kendini nasıl belli eder? Yani astım hasta. Çünkü böyle kirli havalarda falan tıkandıklarını duyarız. Kirli havada maruz kalmak istemezler. İşte hep böyle ellerine bir mendille böyle korunmaya çalışırlar gördüklerimiz. Ve koahta birbiriyle bağlantılı mıdır astım ve koah? Bunlarla ilgili siz neler söylersiniz? Bilgilenmemiz açısından doğru mu yanlış mı biliyoruz? Evet, öksürük koahında astımın da belirtilerinden bir tanesi. Koahlı hastalar kronik obstrüktif akciğer hastalığı bu arada izleyicilerimizde farkındalık artması için. İkisinin de bir semptomu. Koahta daha çok balgamlı olur öksürük. Balgam ön plandadır. Çünkü artık onların hava yolları astım gibi değil. Yani sigara ile ilgili daha fazla deformasyon söz konusu. Daha fazla ilaç kullanmamızı gerektirecek kadar daha bol kullanmak zorundayız onların. Geri dönüşümü daha az olduğu için daha çok ilaç yüklenmek zorunda kalıyoruz ve daha çok antibiyotik kullanıyor. Ama bir astım öksürüğü öyle değil. Yani astım kuru öksürük olabilir. Genelde kuru öksürüktür. Hava yolları yani biraz alarm halindedirler aslında. Hava yolları çabucak kasılırlar. Bir stresten tutun da kirli bir hava, olmaması gereken bir koku ortamdaki ya da alerjen ortamdaki diyelim ki burası halısı olmayan bir yer, halısı olan ev toz oranı yüksek olduğu bir yerde kişinin birden öksürüğün artmasına sebep olur. Bu astımı düşündürür daha çok. Peki böyle kokular, oda spreylerinin, parfümlerin de tetikleyici etkisi var mıdır? Kesinlikle astımda? var. Zaten irritan edici madde var içerisinde. Hidroklorokarbon ya da florokarbon türleri var gazları içerisinde. Bunlar da tahriş edici faktörler. Refleks olarak hava yollarını kasabiliyor bu durumda. Bu üçüncü şeyde daha çok yoğunlaşmamız gerekiyor öksürük nedeninde. Yani üçüncü neden bizim için daha önemli. Hastayı dinliyoruz, akciğer filmini çekiyoruz, hikayesini aldık, uzun yıllardır öksürüyor ve dinleme bulgusu yok. Akciğer grafisi hep der hastalarımız, doktora gittim temiz akciğerin dedi. Ama görünmeyen şeyler var akciğerimizde. Dediğim gibi o epiteldeki hasarı gösterecek bir görüntüleme yöntemi yok. Ya da dinlediğimizde bazılarında hışırtı dediğimiz şeyi duyabiliyoruz değil mi? Evet. Kulakla da duyabilirsiniz. Ben steteskopumla da duyabilirim. Bazılarında öyle olmuyor dediğim gibi normal birmiş gibi görünüyor ama şikayetlerinden anlıyorum ki sabaha karşı öksürüğü artıyor bu kişinin. O zaman astımı düşünmemiz gerekiyor. Tozlar, kokular rahatsız ediyor. Deri testleri faydalı olabilir. Alerjik olup olmadığı konusunda yardımcı olabilir. Ve inhaler dediğimiz bugün getirdiğim spreylerinde kullanmam gerekecektir. Hastalarımızdan ricam korkmasınlar.
Spreyi kullanmakta korkmasınlar. Bir de şöyle bir şey var. Astım çok korkutucu bir hastalık. Gibi. Astım başlangıcı planla Evet, evet. geçiştirmeye çalışıyor bir kısım hastalarımız. Bundan korkmasınlar. Astımın geri dönüşüm olan bir hastalık çünkü. Öyle mi? Tabii Kronik ki. bir hastalık Hayır, değil. kronik ama tamamen düzelebilir. Öyle mi? Tamamen düzelebilir. Erken bir tedaviyle, dediğim gibi, epiteli korumak maksat. Ne kadar çok erken hekimi korursa, kişi de kullanırsa ilacı, bu kadar yüz güldürücü bir hastalık olamaz. O nedenle korkmasınlar. Diyor ki hastalarımız, ama bu alışkanlık yapıyormuş doktor hanım, ben korktum kullanamadım da geliyor. Evet, alışkanlık yapıyor. Yapıyor. Nasıl Hocam, yapıyor? nedir bunlar? Nasıl? Yani şu gördüklerimiz nasıl kullanılır? Daha çok astım hastaları mı kullanıyor Hayır. bunları? Yani astım hastaları kullanmıyor. Aslında konumuz öksürük. Evet. Öksürük değil mi? Hastanın öksürüğü uzamış ve 2 ay geçmiş, astım tanısı koyamamışım. Normal solunum fonksiyon testleri elde etmişim. İlaçlı dediğimiz solunum fonksiyon testleri yapmışım. Onda da herhangi bir astım lehene bulamamışım. Ama bu hastada reflü tedavisi vermişim. Postnazal akıntıya yönelik tedavi vermişim. Ama astımı da dışlayamadığım için, çünkü her hasta her testte uygun cevap vermiyor, biliyor. Burada iyi oluyor, eve gidiyor, sıkışabiliyor. O nedenle spreylerimizi korkmadan kullanmamız gerekiyor. Aslında şunun mavi şekli var. Şöyle Evet. göstereyim hastalarımıza. Hepimiz biliyoruz. İsim söylemek istemiyorum. Evet, arkadaşımız yakın alırsa görüntüde. Bunun mavi şeklini hepimiz biliyoruz. Hastalarımız çok kullanır, değil mi? Geçmişte Evet. dedeler Evet. kullanırdı. Şimdi halka, çocuklara kadar düşmesi lazım aslında. Öyle Niçin? mi? Çünkü hava yollarına direkt giden bir antibiyotik, antibiyotiğin etkisi, her öksürükte antibiyotik kullanılıyor. Aslında bu çok yanlış bir uygulama. Çünkü bilmiyoruz ki bakteriyel olup olmadığını. Tam olarak herkese antibiyotik. Hayır, hava yollarını rahatlatacak ilaçlara ihtiyacı var. Ve biyoyararlanım dediğimiz bu ilaçların kana karışma oranları çok düşük. O nedenle Rahatlıkla kullanılabilir. rahatla kullanabilirler. Hastalarımız lütfen ama şöyle bir çalkalıyorlar. Evet. Dudaklarının ağzının içine alıyorlar, dudakların arasına. Bastığı anda bir kere Evet. basacak. Bir kere basıp Çekecek. çok güçlü bir çekmeyle göğüs yüksekte olacak ve ağız kapalı olacak. Bu şekilde ona kadar tutması gerekiyor. Yoksa akciğere gitmez. Farenks dediğimiz boğazda kalır ya da mideye doğru ilacımız yol alır. Bu çok önemsediğim bir şey. Gerçekten ilaç yazmaktan ziyade en önemsediğim şey ilacın tarifi, nasıl kullanılacağı, zebil olmaması. Evet. Anlatabiliyor Evet, muyum? evet. Yani o nedenle 2 kere basıyor hastalarımız arka arkaya. Hayır, bu ne yapıyor? Sadece faranjit yapıyor. Öyle mi? Evet, bir kere çekecek, Bir kere. çekecek. Arkasından hekimi 2 kere demişse bir kere daha yapacak. 10 saniye bekleyecek. Derin bir Bekleyecek. nefesle. Gayet kolay değil mi? Evet. Derin bir nefesle akciğerin açıldığını hissedecek. Sonra rahatlayacaktır. Gayet basit. Bazılarında ağız yıkamayı gerektirir, bazılarında gerektirmez, hekimi söyleyecek. Evet. Bu o zaman herkesin, çocukların da rahatlıkla kullanabileceği bir şey mi? Hekim önermişse. önermişse Hı hı. gayet kolay ve ailelerden istediğimiz kendi kendilerine ilaçları bırakmasınlar. Zaten biz ilaçları en yüksek basamak diyoruz. Basamak tedavisinden veriyoruz. Bazı hekimler daha düşük basamaktan da verebiliyorlar. Kliniğine uygun olarak, mesela genelde gördüğümüz 2. basamaktadır hastalık. Birazcık ilerlemişse veriyoruz. O zaman uygun bir hava yollarını genişletici ilaç ve kortizonlu preparatlardır bunlar. Öyle mi? Kortizon içerirler. Kortizon içerirler, ancak bunlar modifiye dediğimiz yeni jenerasyon ilaçlar. Ve en yüksek içeren miktar 125 mikrogramdır. Onu da düşünün, biz sabah akşam ikişer verdiğimizi 500 mikrogram, 1 miligram, 1000 mikrogram, yani 500 mikrogram veriyoruz hastamıza, yarım miligram. Düşünün,
kana çok düşük miktarda karışma söz konusu. Daha çok hava yolları epitelinde etkisini gösteren ilaçlar. Tedavi amacıyla Evet. tedavi ediyor. Aynı zamanda rahatlatıyor herhalde, değil mi Tabii. hocam? Öncesinde bir rahatlatıcı ilaç da verebiliyoruz. Bunu mavisini rahatlatmak amaçlı veriyoruz. Bunları iyileştirsin diye veriyoruz. Bunlar sonradan çıkmış preparatlar, birleştirilmiş. Hem rahatlatıcı ilaç içeriyorlar hem de tedavi edici. Hastalarımız şöyle 2 defa açarak gene yüksek çekmek. Gene çok derin bir nefes çekme şeklinde şuraya ağızlarını, dudaklarını yapıştırarak Evet. çekme şeklinde uygulanabiliyor. Sadece çekerek mi? Bunda Çekerek. fıs yok. Hayır, bunda sadece çekme. Çekiyor. Açma önemli. Açarak çekiyorlar. Evet. Aha. Bunda böyle bir model. Bunda gene şöyle sola çeviriyor hastamız, Evet. bir ses duymuyor. Sağda tık sesini duydunuz herhalde. Evet. Bu sağ eli diyorum ben, açık anlamına geliyor. Bu gene çekme şeklinde. Çekerek. Çekme şeklinde. Bunlar hepsi aynı işi mi görüyor hocam? Aynı Yoksa işi farklı görüyor. farklı mı? Aynı işi görüyor. Yani hiçbiri diyemeyiz ki birbirine üstün. Ama Bunlar kuru toz içerirler. Yani bir ilacı o düşünün. hocam, o daha farklı bir şey Evet, zannedersin. bu da daha farklı bir şey. Şöyle açıyoruz. Şöyle bir mandalı var. Evet. Bir kere yapıyor, gene çekiyor. Evet. Ve kapatıyor hastamız. Zaten. Gene çekti. Her seferinde gidip ağzını çalkalamasını istiyoruz. Şurada bir modelimiz var. Ne kadar farklı modelleri var hocam. Evet, değil mi? yani kişiye uygun aslında, biliyor Öyle musunuz? mi? Tabii. Mesela yaşlı bir kişi, kooperasyonumuzun düşük olduğu bir kişide bunu çok öneremem. Yani bunu çok öneremem. Niçin? Onların akım dirençleri daha düşük olduğu için, anda çünkü, değil yani öğrenmek bunu daha zor. Ama Böyle bunu çekmek evet, daha bu basit çekmek daha kolay. Şuraya kapsülü var mesela, bu örneğin. Kapsülü koyuyor hasta, bir kere açıyor ve çekiyor. Çekiyor. Basit değil mi? Basit, evet. Daha basite Daha indirgeniyor. evet. Bunlar tabii ilk yöntemler. 1950'lerde çıkmış Öyle mi? yöntemler. Çünkü daha Bunlar çok gördüklerimiz onlar hocam. Peki mavisi var dediniz. Mavi ile bu moru arasındaki fark, renklerin... Şimdi aslında bu nefes açıcılar mavi ile gösterilir. İltihap gidericiler, tedavi ediciler kırmızıyla gösterilir. Kitaplar öyle yazar ama firmalar bunları kendi kafalarına göre yani ayarlayabiliyorlar. Mesela bunu tek başına hasta 2 ilaç taşımadan kullanabilir. Bunu aynı şekilde 2 ilaç, hem rahatlatıcı hem de tedavi edici. Bu keza öyle. Şu da öyle. Bunun mavisi örneğin sadece rahatlatır. Sadece rahatlatır. Hani etrafımızda çok gördüğümüz ilaç. Yani korkmasınlar. Çarpıntı yapabilir bazı hastalarımızda. Ses kısıklığı yapabilirler. Nasıl korunacağız? Çarpıntı yapıyorsa doktorumuza gideceğiz. İlaç dozu ayarlaması yapılacak. Ses kısıklığı olmuşsa gene doktorumuza gideceğiz. Ve mutlaka ağzımızı her seferinde yıkayacağız bu ilaçları. Bunlardan sonra mutlaka yıkanacak. Sonra. Bunun sebebi ne hocam? Niçin yıkanma? Kortizon orada birikip oradaki flora dediğimiz şeyi değiştirebiliyor. Evet. O nedenle yani öksürük konusunda kafanızda şöyle bir hastalarımızın bir aslında imaj yaratmak istedim bugün ben. Yani öksürük için tabii ki hekime gideceğiz. Geçmesini beklemeyeceğiz. Çünkü çok yorucu bir şey bir kere. Evet. Siz değil, öksüren değil, etrafı bile çok yoruluyor. Kesinlikle doğru hocam. Evet. Herkesin uyku kalitesini bozuyor. Sadece kişiyi ilgilendiren bir şey değil. O nedenle hele hele kronik öksürüğü olan, 2 ayın üzerinde öksürenlerin kesinlikle ihmal etmemesi gerekiyor. Bu neden tabii ki mideyle ilgili olabilir ama ya da kulak burun boğazla ilgili olabilir ama bütün bunlara gittiğinizde bir göğüs hastalıkları ya da bizim kliniğimizde ben hem alerjist hem de göğüs hastalıkları uzmanı olarak hastalarımıza hizmet veriyoruz ve öksürük aslında ben her öksüren hastanın yanından geçerken keşke bana gelse diye düşünüyorum. İsterim ki ona
Doğru onun tedavi. hastalığına dokunmayı çok arzu İstiyorsunuz. ederim. Doğru tedavi çok önemli hocam. Çok önemli. Hem zaman kaybetme açısından hem de Evet. yanlış ilaçların kullanılmaması Evet. açısından gerçekten çok önemli. Çünkü saydığınız gibi birçok öksürük Evet, sebebi evet. olabiliyor. Altında yatan hastalığı ilk olarak doğru İnanın teşhis hepsini etmek bir arada gerekiyor. düşünmemiz gerekiyor. Yani hasta tansiyon ilacı kullanıyor mu, sigara kullanıyor mu, Öyküsü çok geçmişte yani hasta aslında söylüyor size. Muayenesini yapıyorsunuz, bir şey yok. Akciğer filmi, bir şey yok ama bir sürü bir şey var, değil mi? Bunların hepsini aynı anda düşünüp hepsiyle birlikte saldırmak gerekiyor öksürüğe. Sonra yavaş yavaş bir ay sonra birisini çekersiniz, bir ay sonra, 2 ay sonra öbürünü çekersiniz. Sonra hasta pırıl pırıl olmuştur. Ve hastalarımızdan istediğim şu, ilaçlar çok pahalı. Mutlaka Öyle. yazıldığında düzgün kullanmaları gerekiyor. Peki hocam, bu öksürüğün yanında bir de sigara tüketimi, az önce de bahsettik. Yani tütün tüketiminin ne kadar zarar verdiği konusunda neler söyleyeceksiniz? Ya sigara tabii ki öksürük nedeni, silyer aktiviteyi bozuyor, yani titrek tüylerle aslında akciğer hareket ediyor. Hareket halinde olan bir organ. Öyle mi? Onlar habire dışarıya atmaya Atıyor. çalışıyor ve siz habire dışarıdan, zaten hava kirli diyelim ki, zaten hava soğuk. Bir de sigarayla şey ettiğinizde hem titrek tüyler canlılığını kaybediyor. Aslında hastalarımız hep şunu söyler, sigara içen kişiler, sigarayı bıraktım, öksürmeye başladım. Evet hocam, evet. Duyarsınız değil mi? Evet, bunu da çok duyuyoruz. Ben de duyuyorum. Yani onlara diyecek şeyimiz çok iyi. Titrek tüyleriniz uyanmaya başladı aslında. Yani onlara, Güzel bir gelişme. Güzel bir gelişme. Bugüne kadar hep onları uykuya Baskılıyor. baskılamışız. Sonra akciğer uyanıyor, temizleniyor. Öksürük iyi bir refleks yani. Bir şey var demektir. Bu asit kaçıyor diyor sana, ya da ne bileyim üstten akıntı var diyor, ya da ben astımım diyor akciğer aslında, değil mi, öksürürken. O nedenle sigaralı ortam bile, bazı hastalarımız inanın şanssızlık diyeyim size, yanında eşi sigara içiyor. Çeşitli çalışmalarda oranlar konusunda çeşitli şeyler var, %30 diyenler var. Yani hiç içmediği halde kişinin etkilenmesi çok yüksek oranlarda çok olabiliyor. yüksek oranda, çok büyük şanssızlık diyebilirim. Bazen hani bu tütün tüketende bir şey olmuyor da diğeri yanındaki daha çok etkilenmiş oluyor. Bu kişinin bazı hastalıklarıyla da bu Tabii kişi mesela tetiklenmesiyle atopik diyoruz, alakalı. alerjik olabilir yanında sigara Evet. içtiği kişi. Onda bir şey yok. Bu kişide çok daha fazla. Bir kısım, çok %1'lik bir kısım var, sigaraya dirençlik kesim. Onlara rast gelmişse sigara içende hiçbir şikayet olmayabiliyor, ama o giderek dozu artırdığı için etrafı çok daha büyük oranda zarar görebiliyor. Hocam, bir de bir şey daha sormak istiyorum. Özellikle bu evlerde kullanılan deterjanlar, işte bazen banyolarımız, mutfaklarımızı temizlerken kullandığımız böyle çok keskin kokuları olan, hatta böyle nefes almakta zorlandığımız bazı deterjanlar var. Bunların riskleri nelerdir veya öksürüğü tetiklemeleri konusunda, akciğerlere zarar verebileceği konusunda neler söyleyebilirsiniz? Ya bazıları gerçekten böyle zararsızmış gibi görünüyor, değil mi? Hatta hoşunuza bile gidiyor kokuları. Ama öyle değil işte. Sonuçta kimyasal bir madde ve kimyasal maddelerin gözle görünme ihtimali daha düşük, değil mi? Evet. Bu aldığımız her kimyasal madde için akciğer daha fazla efor, daha fazla inflamasyon dediğimiz iltihabi hücre sekresyonu yapıyor. Bir de bu hani masummuş gibi görünen ilaç kullandığımız deterjanların yanında iyice işi artırıp çeşitli maddeleri birbirine karıştırıp, tuz ruhu, çamaşır suyu karıştırıp buhara maruz kalan ve sonunda astım olan hastalarımız var. Yani bunu yaptıkları zaman hastalarımızdan ricam, hiç olmazsa o ortamı hemen terk etmeleri. Eğer inhale ederlerse bu buhar akciğeri yakabilmekte, akciğer hücrelerini, epiteli yer alayabilmekte ve %30 gibi büyük bir oranı bunların astıma dönüşmekte. Çok ciddi sonuçlarla Çok ciddi ve bir gün içinde oluşuyor bu böyle bir şey.
O nedenle çok maruz kalmamak çok önemli tabii. ve bu karışımları da çok fazla yapmadan Tabii. Veya yapılmışsa da o ortamda fazla Tabii. bulunmamak Tabii ki gerekiyor. kullanacağız ama yani hazırladık en azından belli bir süre o ortamda uzak durabiliriz. Bu tür önlemler diyebiliriz hastalarımıza. Hocam devam edeceğiz ama kısa bir ara verelim. Peki. Aranın ardından devam Tamam. edelim. Evet sevgili izleyenler, çok değerli konuğumuz Celal Bayar Üniversitesi Göğüs Hastalıkları, Alerji ve İmmünoloji Anabilim Dalı'ndan doçent doktor Ayşe Aktaş bizlerle birlikte öksürükle ilgili çok değerli bilgileri bizlerle paylaşıyor. Sizlerden gelecek olan soruları da rejideki arkadaşımızla da paylaşabilirsiniz. Canlı olarak da bağlanabilirsiniz. Lütfen bizimle kalın. Kısa bir aranın ardından tekrar burada sizlerle olacağız.